thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, L Seikholen Khongsai in ahin sut. Nathahjang gam a thilhaten eipui mang uva, ka gam mandan thusim kiti thilha thusim khat ana ngai kit u hite. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Thubul kho, Nathahjang gam hi hoilai ham? Ihetchetna diuvin hin seichen jep inge. Saichang kholui gam a um gammang mun khat ahi. Hiche Nathahjang gam hi Phaileng mol kiti, Molleng bil dingpi a pat kilhung peh a, Bongbal kholin kholui a kona Mamong gam jotna Longso Lamka kisuhtona komcha gammang lentah umna mun khat ahin. Hiche mun chu Nathahjang kiti ahi. Hiche Nathahjang kiti mun a chu Nathah phung tampi ana keh dimset jeh a, amun jong mun jang khat ahi jeh a Nathahjang kiti ahi. Tun agam alhang umdan ana ngai kit u hite. Hiche Nathahjang gam mun jang a chu bol lentah khat jong um ahi. Hiche bol a chu achu akhal a tui jong kang khalou, datmo umtah khat ahi. Kasei bangin agam chu gammang ahin, Nathahjang kiti mun chu Saichang a pat Mamong Kuki le Chingso Tangkhul kijotmatna lampi in ajot pana mun ahi. Saichang kholui S Bongjang a kona iche le Longso Lamka kimatna hi. Langkhat langa Bongbal kholin kholui a pat Mamong lang ijot le Longso Lamka a pat lampi kisuto, alailung chu Phaileng mol dingpi kikhopheina mun, dingpi Longso Lamka kiti mun chu Saichang lampi le Bongbal kholin lampi kisuhtona dingpi chu Longso Lamkai kiti ahi. Hiche lai mun chu iphah teng, ikijet hei a igaldot le Natjang gam le K Molen gam kigam mu chet ahi. Chule ikivei hei kit le Monglhang gam le Songkang mol kigaldot chet kit ahi. Hiche Longso Lamka phah koncha dingpi le lampi kikah mun chu Nathahjang katina mun chu ahi. Hiche hi Nathahjang gam umdan chu ahi. Tun ka gam mandan thusim. Hiche Nathahjang kitina mun hi thinglen mol khel jep ma um gam nomtah, thingna louna, mangkei koiya umna gam chule thingga songga jong kikimna mun ahi jeh in, ju le va atamin, gamsa jing jong atamin, amol alhang ilendoh le ju le va ham gin ngei athong jeju jingin, lunghel hel aum jing e. Thingga tampi umna gam ahin, thingga lah a khettap ga, thompa, thingsagu ga, lengsi ga le adang dang ahung ga tengle, vacha thang ikam a iloi ipai toh, thang kamna mun, gamlen lhailena mun a ana kimang ahi. Hinlah, phatseh a iloi ipai toh, thang kikam khom ahi deh pon ahi. Thom thang kam le polong thang kam kikop a, thangvil ipot tho chan a, muinam kiha neh ahi. Kei jong kaneo a pat, kahung seiletna gam ahi jeh in, gam le go chu kahet louna mun umlou ahi. Loijoi bongjoi, aning akoi kah gei, Natjang gam, Bongbal gam jouse jong kahet lou umlou ahi. Alangkhat a kei hi, kaneo a pat kichat tijat kiti mongmong kahet lou ahi. Kahinkho a kaboina khat ahin, kanu kapa jingin jong kachunga akichatna pen lhun hi, kichat tijat kanei lou hi ahije. Kakondohna le kagamlen, kathangkamna a eikichatpeh ji lhun chu, kichat kahet lou chu ahi. Kei jong chu kakonga chemcha le apai kasuhto a, kakhut a guphel kachoi ham ahilouleh meithal khat kakichoi le koima kicha louva um jing thei khat chu kahi kit in ahi. S Bongjang gam a gam gimnei mun phabep chu Lutong Lhang, Vapikun, Bollen, Sidungsao, Nathahjang, Phailengmol, Challei kiti ho hi ahi. Chule Nathahjang gam chu gammang ahi keu hilouvin, gam gimnei tah khat jong ahi. Sunchang noiya bol umna vel lah a iche jongle, mi kihoulimna uldel dul chu kija jing thei ahi. Ahin, athusei u chu hoitah a ingai jongle, acheng amu kicheh thei a kija mongmong lou ahi. Ahin, mi kihoulim vang chu kija jing ahi. Ichanga iva le jong, ikom ivel a mi um jing khat dan a kigel jing thei. Ahi khalou, ache khalou ho dehdeh chu ache uleh, Nathahjang gam a chu avel a lut ngam ji louva, kicha denden jiu ahi. Kei chu kalhatna ngai ahi jeh chun, mi kihoulim henlang, meikai jing le lut jongle, khoh kasah lou ahi. Hiti chun kei jong 1988 kum February lha a chun nikhat kaloipa Seingam toh mathimin jing an kane lhon in, nathah jang a chun Thomthang Kamdin kakondoh lhon tai. Hiche lha la hin Thomtui kiti go jong ju jing ahi. Kei chun bolong thang jong kakipoh in, hiche kam toh kakom in ahi. Kaloipa chun ijat akamdoh ham kahepon, kei chun Thomthang chu 30 tobang kakam in chule bolong thang jong adung sao thimpi katu in, nathah jang damphei lai khat a kapan in, dingpi vom gei a chu bolong kakam tan ahi. Ajeh chu agam chu vagih vengke tamna gam ahi jeh in, phatchom ngai a chu kakam dan ahi. Kathang kamsa kahin vetsuh le, thomva nga, thongkolo thum chule vasalih gup ham toh kahin kipoh in, khojin konin inlang kahung kile lhon tai. Kaloipa jong chun vacha phachompi apon ahi. Ajingin thang ve din matah in kavaikon kit lhon tan ahi. Phaileng mol kaphah lhon a chun, go ajuh in kho athim in, mei ajing in, thangvil jong chu thanop aum thim pon ahi. Hijongle kikondoh ngal ahi phat na chun, mo a hung kinungle ding anom thei pon, kache pai lhon tan. Lampi a chu gophel in vacha kakap phei lhon in ahile, vacha ni kakikap lhah thop e. Hiti chun nathah jang gam kaphah lhon a chun, kho ahung phai in hiche kah a chun thang kakivet loi loi lhon in ahile, kathang a vacha 15 val ana o in ahi. Kasakhao chu apoh anom thim tan, kaloipa jong chutima chun vacha phachompi apon ahi. Hichun bolong thang kagavet kit le, vengke ni ana o in hichu kasuh in, kahin kipoh in aban chu kave toto uvin ahile, mun khat na chun vacha khat ana o in, hitobang vacha chu mu jong kamu khah lou ahi. Akho asang thim in chule, a colour jong chu green lam thing ahin, amit alen in kei jong kakipah val in, kadel lut le ana hing nalai in, kaman in alol kameh tan ahi. Meh le a, sutlhah ding kagel ahin hinlah alol kameh chu athi thei mong mong tapon. Minute 30 tobang ahitan alol chu banga kimeh chu athi thei mong mong tapon. Mitphe dot sot sot in eihin ve jeh in, gujuh meikai chu toh, vacha hitia um chu thilha ngap ngap ham tin kakicha man in ahi. Kei jong achainan kalung ahangin alol chu kachemcha a katan tho tan ahi. Hichun kasakhao sunga kahengin kahin kipoh tan. Kei jong kahung suhsuh in, bol umna koma kahin phah a chun, mi tampi kihoulim deldel chu kaja tan. Chupet na chun guphin chipchip ma meikai ja hui kinung ahi. Kei jong chomkhat kading den in akihoulim u chu kangai le, tangkun pao dan in kaja in hinlah, athucheng athumu melchih thei in kanei pon. Chomkhat jouvin athip kit tauvin ahi. Hichun gujuh meikai dehduh toh, kaloipa Seingam koma kiche hen tin, saislip in, mol lep ding nahi tam chavang a asila kasah in kamao lele in ahile, hui hattah ahung kinun toh akitoh in, meilom ahung kitol in ahile, kakom kavel jouse chule, nathah jang gam pumpi chu meijin atom in, khojin kon abang tan, van gam lhung ding bangin kimnei tah in akilang in, imasangcha jong akimuchen thei tapon ahi. Nommo kasan kaloipa chu kakouvin, bai bai tia kakou le, eidonbut tapon, kakou kou jongle, donbutna o cheng mong mong kaja tapon ahi. Kachangseh a gammang noiya umdan in kaumdoh tan, chua pat chun kei jong kaumdan anom thei tapon. Kahetdoh khat chu hiche petna chu, keima chu keima hinkho a chatloh kahilou kakihet thouvin ahi. Hinlah ima kabol thei pon, kajotna ding langa kache tapon. Kagel lou lang joh a che kahitai ti jong kakihet thouvin, kei chun thang ho vet suhsuh a lampi lang jot a kaloipa toh kimuto ding kagel ahi. Hinlah go phim chipchip ma, meijing noiya kahung suhsuh ahi tia kagel chu kache toutouvin, lamto jong kakal lel kei tan, kah kah le thingphung pouva kadeh pang kakhen in, kakithal se liu jin ahi. Eibol dan u chu kaning kalai akital in ken jong, kachena lampi ho beh kamelchih theina ding katin, kachemcha kaladoh in, thingphung ho chu themkhoh a thingkah tah ding tia chem kamat a, thing kasat jongle kasat kha thei mong mong pon, chem kalap jongle kalamdoh thei himhim pon, atuhchah kheh un eiman kon un kadei bangin kachat thei pon ahi. Lampi jong kache khah louna ahi jong kahe in, hinlah kile hija hung soh ding kagot vangin kajou mong mong pon. Kalungthim a mahmo kanei pon, katahsa lah kei thuthu ahi tapon, ahahsa lheh tan ahi. Hitia achesoh a kakigel vang a chun hiche pet chun khatvei chu kana vahsot tabangin kaumin kei jong kaga kihei le kaumna chu molvum dingpi mun khat a kana um tan ahi. Kalung adong valin kakihei lele le phaileng mol dingpi langkai kavet a chun molvum a pahcha kang, rose pah kang, thingchung sangtah a ajamdoh uva pah im silsil ho chu kamutan. Kei jong kalung ahangin kahung phun pan tan ahi. Ipi, namah thei u bol khel sil khel, doumah thei kabol a hitia hi nei kei on le leu ham, gangchel in neihung thah tau. Achuti louleh kaphat lou ding ahi katin, kaphun nounou tan ahi. Nin suhloh kit poupou tau katin, kahung kipatdoh kit le kalungthim amang jel kit tan, eipui lon le kit tauvin ahi. Kei jong eikiman ahi ti chu abul lama kaum chet a kipat kakihet ahi jeh chun chingthei tah in kalung kagel in ahi. Lampi langkai jonin kahung kitomin kahung lhai le Bongbal kholin langkai joh in kalhai kit tan. Kalhaina mun jong moltin jang khat ahin, kolkham bou khat a kalhai lha deh chet in kahung kingdot in hampa jang khat kakituh in, kalung alip thet in kavet le kol a chun kakichom lha man deh chet in kati ajat dandan chu ka ul akai doh leuvin ahi. Ana lhai pai leng chun kol banga chu kakitah lhah a kahin louhel ding ahi. Kei jong kalungtha achol in katha jong achol thim tan hinlah, meilom ho lah kihodoh thei mong mong lou. Kalungthim a chun ipi bolkhel kanei a hiti hi neibol u ham. Kavacha pohna dei u jongle kila uvin, nei engbol tahih un, nilhah khothim kon ahitan, in jot phat ahitai, in muna kanu kapan eingah uve, nei kichepna hih un tin kalung kagel tan ahi. Kavacha poh ho jong alen alen kaladoh in tol a chu kagol in, hiche ho hi kilah tauvin, nei lha tauvin tin kasei tan ahi. Hiti chun vacha ho, vengke ni le vacha kidang kati chamngel chu kahin tolkoi jin kahung kipatdoh kit tan ahi. Kahung hung le lamsuh kajot chu kahe tan ahi. Ahin lampi chu kache khahna vang ahi kit pon, hoilang lang vohna a einei u ham, kei jong asuhsah umlouvin kaumdoh tan ahi. Chomkhat jouva chun kahung lunglip kit in kaumna chu kavet le, nathah jang lamlen noilang pea kum thum masanga lou jao mun khat a buh mun khat ana hi kit in, hiche lai mun vang chu kache khahna le kahetna mun ahi nai. Kei jong kalung adong in, ajouva mol chung lang pea kium a iti dan a tua noilang peh kana gei kit ham katin, kahung toutou kit in lampi mat ding tin kahung kihambol ten tan ahi. Hiche pet vang chun keima tah katha kajung pan a lam jot kahi tan, kajotna ding mun jong kajon khatai ti kakihet in ahi. Amahon eidalha tauve ti jong kakihet tan, kin jong kagel in ipi hile kachemcha ladoh ing kating, thingphung khat gahsat ta ding katin, chem kalap le kalamdoh in, thing katuh le katuh kha chet tan ahi. Hichun kahung toutou le chomlou kah chun mol chung khat kahung kaldoh in, kahung kaldoh chu kakihei lele le lampi chu ana hi tan ahi. Hoilang chu inlang hija, hoilang chu gamlam ham ti jong direction chu hoisel in kahe tan ahi. Hiche jing jong chun meilom jing jong akihodoh naipoi. Kajet kavei kanung kama kavet jouse athim jengin, imasang tailou gamsao thim chu kimu theilou ahi jeng ahi. Nilhah khothim kon ahitan, inlang akijot lou le lampi a kikhojing pa thei ding dinmun ahitan ahi. Hichun kaloipa Seingam kakouvin, Bai, vo bai tia kakou kou le, amapi chu kakom cha a ana ding lele in, kalung ahan dandan chu seiding kahet lou ahi. Itia hibanga nakikou a mi nadonbut lou ham? Hungin chetate kho ajing kigo tai kati le ama jong kei chunga ana lunghang, ana lhase khon kheh e dan ahi. Ama jong chun eina kou kou jinga kin jong donbut louva kakoi dan ahi. Kin la aman eikouna u cheng khat jing jong kijadoh lou ahi. Hitia chu nathah jang gam a chu kana gamman jing chu kum chuti chan gamgim nei mun tampi a kana lhat vanga kagamman khah lou ahin, nathah jang chu kagamman jing ahi. Hiti chun keini jong kachol lhun val jeh chun lampi a chun chomkhat katou lhun in, kathilto chu akoma sei ding kati le nomthei kasapon. Ajole Ameisan e, eitinte katin, kathang atom kit in kasei nom pon ahi. Ama koma, naphat hinam, vacha ijat napoh ham? Hoilang nasoh a, nachanga nalhat ham kati le, thangdung kavil in, adang ima kabol poi. Nang kakou kou jing le lah, neidonbut lou atin ahi. Hichun aman jong, eihol moi ti chu kahen ahi. Ken jong kasakhao a vacha ho chu kaladoh in kasim le, ajou langa kalahdoh Vengken ni le Chamngel jong chu ana um ngal kit in kagel le, kalung adong kheh in paimang ding ham tia kagel kom jong aum da pon ahi. Poh jong kapoh nom tahbeh lou chu ahi. Hiti chun kho ajing kigot phat na chun keini jong inlang jon in kahung kile lhun tan ahi. Hiti chun kahung lhun lhun tan, thinglen mol kahin phah lhun le, koi khojin mala a chun nisa jong sangtah ana um laijin, kho ana phah in nisa ana sa nom sel nalaijin ahi. Hijongle, nungche kitna thang gavet kit ding chu, hiche ni dinga chun kadat thei tapon ahi. Hiti chun kahung lhun in matah in in kahung vailhung lhun e. Kei jong hiche nia kahinkho man dan chu kalungthim anom thei tapon, kalung angoi lele jing tan ahi. Nilhah an neh jouvin, kholai lengin kache in, ipi khoh tah a che ho thu kagel gel ding ham tin, kapute in langa ka u Lunngam toh Mendol in kakipoh lhun in, kakholai leng lhun in ahi. Hiche jan chun janmang kanei kit tan ahi. Kamangin nathah jang mama a chun kana um in ahi. Khosung mite chu tangkun kiuse ahiuvin, ayou lah lah jing uvin chule, khompi khat amang uvin, jong ni akithauvin, sabol loi, mehon loi, bohon loi aum uvin, aul thet jing uve. Kholai a chun kavah lelen ahile, kamihet khah cha jong aum pon, hinlah chutia kadin lele le, gollhang mi thum in khosunga eipui lele uvin, kabolkhel khat eivetsah uve. Amaho icha khat kathanga o a, alol katan chu eivetsah uvin chule, khopi sunga lampi um ho le, kho dang dang kijot matna lampi ho eivetsah uvin ahi. Kei jong kalungthim a iti dan a hilai, nathah jang mun a hitobang khopi hoitah hi um ahidem tin, kalung adong kei in, suna kahinkho man dan mong mong jong, kajan mang hivangin kageldoh himhim pon, kapum hetphah hih beh in, khosung mite chu amel hoi akipum mo pon, ahoimo thei dan dan u chu kichai deh u ahi. Hinlah, mi phatah te vang ahiuve ti chu kajan manga kamu a kon kahetdoh khat ahi. Miho chun atoh ding akitoh un, engsit gitlou chu abol pouvin, chapang ho chun eimu khah lou jeh uva chun, kanung nung ajui lele uvin, eive ve jing uvin ahi. Kei jong, eipui ho koma kajun asoh e katin, junthan kakilem in, kahung le, songchang khat kakilhopil in ahile, kalhuh ding phat in kakile heh in, tol kason e kati le, kahung kingkhang chet in, kahung khahdoh chun khovah kon lang lang ana hitai. Kathoudoh ngal in kakigel in, atahbeh chun kajun ana soh in, junthah in kapotdoh in ahi. Kajan mang chu kisumil khante katin, avel in abul a pat kathah geldoh kit in review kabol in ahi. Ajing khovah kal kangah lel in kho ahung vah vah chun, janhi a kathilto ho le kajan mang chu kanu le kapa koma kasei tan ahi. Amanin jong, tukal nathah jang gam mun kitia che tahih in, thang nakam jong donda tan tin eigih lhun tan ahi. Hijongle ajing in, kanu le kapa hetlou kah in kaloipa Seingam toh, nathah jang lang kajon kit lhun in, thang chu jot don louva koi ding pamai kasah in, nana a thang chu jot kisemdoh a katin, kathang jouse kakisut in matah in kahung kile tan ahi. Hichea nathah jang kabel chu tuchen geiya kanu le kapa koma kaseidoh lou ahitai. Hiche Saichang gam a nathah jang kiti mun a thilhaten eipui mang nau kagam manna thusim ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh like, share, subscribe ina bolpeh kit uvo.